ena mpaka pano sitimadziwa kuti tingapange bwanji delete TikTok account. Ena tili ndi ma account ambirimbiri ya TikTok, masitikudziwa kuti ena tingapange delete motani. Ndi video yathu ya lero tionetsana amene tingapangire delete ma account amenewo. Ndi tiyamba ndi kugwiritsa ntchito TikTok lite, then tizapitano ku TikTok wa normal. Koma tisanayambe tatiye timve kaye uthenga kuchokera kwa ma sponsors athu. Achichewa Clips akupitirizabe kupasirani maphunziro awo a ngati mukufuna kuti muphunzire nawo maphunziro amenewo kapena mukufuna kumva zambiri za maphunziro amenewa, mutha kuhala pa namba imene mukuiona pa screen. Apa ndiye tibwerereni ku video yathu ya lero. Ndiye apa tayamba ndi TikTok wa lite, ndiye choyamba tipita pa mipa. Tayamba ndi wa lite komano wanomo sotiusa. Ndiye amene mayusa wanomo musadandaule. Ndiye tipanga choyamba pa mipa. Kena kulipita pali madoti atatu. Kena kulipita pa manage account. Kena kulipita awalemba kuti delete account. Kena kulipita pa delete account permanently. Kena kulichongera apa. Kena kupanga continue. Chongeraso apa ndopanga continue. Kena kulipanga so continue. Ikafika apa ndi kumenera kuti ongopanga verify. Ngati apa yabweresa kuti continue with Google chifukwa kuti ndinapangira create using Google account iyo ndi yakhala and phone number imatha kukutumizira verification code. Umapanga verify kena imapezeka kuti yadeletika. Ndinganofuna kuti ipitiretu maana kuti musayipangeso sign in kwa 30 days. Chifukwa kuti mukayipangaso login makhanga kuti mukuyisokoneza process yake kuti ichokeyo ndi maana kuti muisiye after 30 days imakhala kuti yachokeratu. Komano mukapanga delete pa TikTok kupanga search sipezeka. Pokapo khande kuti muyipange sign in ndi kuti matheka. Ndeti tionanso ku video ina yotsatira imene tizabwere ndi zina za nyuwani. Ngati ndifunso tifunse popanga comment. Komanso osayiwala kukapanga subscribe ku YouTube channel chathu cha Come Lunch Tech.